Thailand's inflation rate rose sharply in April as surging global oil prices linked to tensions in the Middle East and the closure of the Strait of Hormuz drove up transportation and food costs, although officials insist the country is not facing stagflation. Nantapong Jiralertpong, the director of the Trade Policy and Strategy Office, or TPSO, reported that Thailand's consumer price index for April 2026 stood at 103.03, pushing headline inflation up by 2.89%. The increase was mainly driven by higher fuel prices following the Middle East crisis and the closure of the Strait of Hormuz, which raised public transportation fares and increased costs for prepared food and fresh vegetables. Core inflation, which excludes fresh food and energy prices, rose by 0.83%. Average inflation during the first 4 months of the year increased by 0.32%, while inflation in May is expected to remain positive at around 3.06% due to elevated global oil prices, rising transportation expenses, and higher raw material costs, including animal feed. นอกจากในเรื่องของค่าพลังงานนะครับก็อาหารจานเดียวก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ผู้ประกอบการเนี่ยก็ส่งผ่านต้นทุนมาแล้วก็เร็วแล้วก็ยังมีแนวโน้มไปต่อใช่ไหมคะมีแนวโน้มไปต่อครับก็อย่างที่นำเรียนว่าคือถ้าพวกเราคุ้นเคยนะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยการส่งผ่านต้นทุนอาหารจานเดียวเนี่ยเร็วแล้วก็ซึมนะครับซึมนั่นหมายถึงก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่วนใหญ่ขึ้นแล้วก็จะลงยากนะครับ However, the TPSO said Thailand has not entered a stagflation period, citing continued growth in domestic consumption, low unemployment at 0.96%, expanding exports and investment, as well as upcoming government stimulus measures. The Commerce Ministry continues to project full-year inflation at between 1.5 and 2.5%, with an average of 2%.